Kuiã israelita ulita Hesu du nga kada Kalavera ge. Kuiã israelita kuira le nga e kada Golgota. Nga e ngnago Hesu ho mo kruya dove. Hotske nga e ge gire kuiã guardia donga Pilato ali Hesu gubu kru ge nga ña. Kaire kuiã na gdaboke gvere kru na gdaboke ge ule Hesu ole. Kru gdaite Hesu ko tainguli ngnagu giti, kru gdaite Hesu ko hole ngnagu giti. Hesu gvere kru ge kuiã boke e kruya kaskuera. Pilato chada degu, chada govangu kru ge nga ña Hesu chugagiti, chada e ge rule: Ai Hesu una Nazaremu, ama kuiã israelita ulita chugaoya kueri rei. Chada kle degaba govaba kru ge nga ña Hesu chugagiti. Kuiã israelita ngle chada e batunga. Chada e kle degaba kuiã israelita kuirale, kuiã nga Roma mu kuirale, kaire kuiã griego kuirale Hesu ho govaba kru ge nguandi. Nga e chege ngomande una Jerusalén ge, male kuiã ngle hoge yane ñadu chada e batenga mo kuirale. Kuiã gerunga chube ole daba ali chugaoya ulita ho gerule Pilato le, chada kle govaba kru ge giti. Kuiã e ulita gerudu Pilato le: Bame chada hige degaba ba chada degukar: Ama kuiã israelita ulita chugaoya kueri rei. Agua mano ba chada hige degaba gerule aikare. Ama gali gerudu maugiti: Ama kuiã israelita ulita chugaoya kueri rei. Pilato gerudu: Cha chada degu ene, chada e chegedale ene, cha chada degukare. Guardia donga Hesu govanga kru ge kuiã baga ama ulita Hesu gubu kru ge nga ña gire ama Hesu ñometraya ho huabanga Hesu di ge, ñometra e ulita guardia donga gdabagagi rabatu mo di, ñometra bitaite guardia donga gdaite gdaite ali. Ñometra bitaite Hesu kle dove ñometra na giti tangle. Guardia donga ñometra e bitaite gau kaire giraba tadale mo di. Agua ñometra e skiaba heike yagli. Guardia donga me ñadu ñometra e girabate mo di ama taña chugukare. Male guardia donga gerudu mo di: Cheme ñometra aiga genga, mano che blachke gbe ñometra giti. Gire che gdaite bai blachke be chege ñometra mauyale. Boido ene chube gerua degabale usuñali gerule kare Hesu giti, chada e gerule: Cha ñometraya ho girabataba mo di. Cha ñometraya heike yagli giti blachke ho gvaba. Chube gerua degabale usuñali gerule ene kuiã be age giti. Chui e chku gire guardia donga agedu ene ulita Hesu ñometraya ole, chada e gerule kare. Kodi Hesu kruya ge Hesu chebia kledu manade ule mo dabaya kada Maria ole. Maria e Cleofas muiraya, kaire Maria na kada Maria Magdalena kledu ule. Hesu guagedu mo chebia di ule chebia ole kuiã geru huanga Hesu ge gdaite kledu. Geru huanga e ole Hesu no no. Hesu gerudu chebia ole: Cha chebia, ba geru huanga e gai mo kiroyali. Hesu gerudu ene chebia ole gire gerudu kaire geru huanga e gdaite ole: Ba cha chebia gai mo chebiale. Ba ama manade no no. Chui e ge nguangerugu geru huanga e Hesu chebia gau mo chebiale. Ama Hesu chebia du mo uya ge manadale diali. Boido ene ulita gire Hesu ge sugedu ama ye boadale chube ali ngando aigiti ama dodadu ulita. Boidale chube gerua degabale usuñali gerule kare. Male Hesu gerudu: Cha siechi. Uba chia gage tkaba ngama gdaite ge kledu eni. Guardia donga ye daglikare gagudate uba chia gage ske gubu glita guagdage gire gubu Hesu kate nga ña kru ge. Hesu uba chia gage hunga kate dagli ge Hesu hau gire Hesu gerudu: Cha ye Dodadu ulita cha ñenua takalikare. Nga dubai giti. Hesu ge rudu ene gire ama chugagu bu gua dubigu ama hokeda. Hesu hokeda chuia, chuie chege chuietre ali, kuña israelita undege chuia. Me undege chuia ali ayabi, kaire Pascua chuia. Kuña israelita me takali kuña haba chege gobaba ngaña kruge undege chuia ge ali. Male kuña israelita chugaoya ulita ho gerule Pilato le. Cha takali ba guardia donga kage kuñagdamai kle kruge seragras kutenga. Ene ama hogeda blike gire ama haba huanle siere kruge. Ogale ngeru cha kuña israelita undege chuia ge. Kuña israelita chugaoya ulita gerudu ene Pilato le gire Pilato guardia donga kagu kuña gdamai kle kruge seragdas kutenga. Guardia e kuña gdaite kle kruge Hesu di ongoru seragdas kutunga gire ama kuña na kle kruge Hesu di ongoru seragdas kutunga. Guardia hochke Hesu kruya di Hesu seragdas kutalenga. Guardia guagedu Hesu di Hesu haba ali chegeba, male guardia me su Hesu seragdas kutenga. Agua guardia gdaite Hesu dagu higuaru tangle lansa giti, lansa tanege blike bechiu kaire chichiu. Cha Juan chadai deganga, boidu ulita Hesu ole cha guagedu di mo guagua giti. Cha kle gerule ulia cha guagedu di, chage uñale trate ulia cha guagedu di, boidu ene ulia. Ene ba ulita bai kaire chada ai batenga cha kle gerule giti ba ulita geru ai gai ulia. Boidu ene Hesu ole chube gerua degaule unsuñali gerule kare. Chadai gerule Hesu giti. Kuña mi ama gdahe guale gdaites kutenga. Chube gerua degaba amaña na gerule Hesu giti. Kuña ama dagangu kuña na ule ulita ole beguage ama ho dagaba di.